Assalamu alaikum. Aijja óiyore kengólle moton ei desktop moijje ei monitor kengólle computer de laptop ei desktop yián bane, ei dahá zade ei asté yiánore kengólle moton aijja híyar ma asé de fore, ei híyar fore asé de hínore introduction gorí di zaiyum bure. Ina tolla ere moijje añárattú inla duñre de, miya susani ekkán duñre de, híyanore ki buli lalta inla, miya susani duñre de, ibare ki hoóile moton, ibare mouse pointer buli hoó, ibare ki buli hoóile pointer. Ina tolla iba honókiya likiba he zaile moton ibare cursor yó buli hoó. Cursor yó dagói, hín, mane fizotte ar uggwá video moijje cómba gorí hoi di zaiyum boi. Ina tolla ere moijje ar asé de ei app inore, ei software inore, ere moijje computer moijje ki buli hoóile icons buli hoó. Icons buli hoó. Ina tolla ere moijje kengólle moton, aró ei fala ere moijje asé de hínore yó misal gorí di zaiyum boi. Ibare hoóre ki, ibare hoóre ki, ibare hoóde window. Window ibare maijje hoile moton, iba window ókkol ere moijje tuáñr iya ókkol, software ki ki tún goijjo, er bútore hínti ere moijje tuáñr window ókkol ere moijje ki ki tún goijjo hín bekkún dahá zaibo. Ar kengólle moton ibare hoór, yiánore ki hoóle ibare search bar buli hoó. Yiánore ki search bar. Yiánore search bar buli hoó. Ibare ki buli hoóile, ibare kengólle moton desktop ókkolore, kengólle moton añttiyare, multiple desktop ar uggwá, ar ekkán banaite goille banai fariba, inla buli hoó, hodukkún moijje dahá zaibo, hodukkún moijje dahá no zaibo. Yián asútare niso, yián asútare ki buli hoóile, yián asútare ki hoóile, task bar buli hoó, yián asútare niso, yián asútare ki buli hoó, task bar. Ina tolla ere moijje añárattú ki software ziri beci zoruri lage, híbare bekkúnore ping gorí di faijjum, ping mani kengólle zorurot lage de cis ókkolore, ere moijje añára iya kengólle moton, ei ping gorí tulle moton, task bar moijje ping gorí tulle moton añára ar ki tuwa no fore, etti mari mari goli zaigo fare. Goli zaigo fari. Ina tolla in bekkún añára in motte zorurot lage de hínore kengólle ping gorí diyum de. Ina tolla ere moijje ar ekkán táibo, ini ki ibare show hidden icons, icons ókkolore ere moijje loya asé de icon ókkol hínore dahái fori diya. Iba kengólle micro, kengólle moton, nize hotá hoódde hínore golibo, ar record goribo, ina duniya. Ar uggwá ere uggwá asé de ibare ki hoóile, ibare kengólle moton language, ibatte añára language ókkol bodoli feli faijjum, ere moijje ze language lage, hé language ore etti language ore etti bodoli feli faijjum. Inore añára kengólle editing gorí faijjum, editing mani kengólle añárattú inore etti ere ki ki tuwa, tui to gorer ere tui faijjum, ar uggwá no laibil to gorer de inore no laibil faijjum. Ere ar uggwá duniya sani uggwá asé de, kabba wall sani uggwá asé de, ibare kengólle network, ibare network cik gorí diniya. Ibare tin maille moton añára ei tinwá ta sade asé de power, kengólle moton battery power de, ere moijje kengólle in bekkún yián kada yawa, kengólle moton yawa. Menu kada lami aiye, ei kengólle here moijje, tuáñra ere moijje ki bái bole, wifi, Bluetooth, airplane mode, kengólle battery saver, kengólle ere moijje tuáñrattú ere moijje bout cis ókkol faiba, hodukkúnottú ere moijje, yiánor moijje power off ar de on táke, ere moijje mohiba moijje óile moton mohiba kengólle window 11 de hétolla power ei window iba moijje window moijje iba fela kunor moijje asé. Ine ibare bon gorí baade kúliba. Power moijje óile añára foila cúrut moijje computer kore kengólle ki hoile, power kúle ar de bon gore. Ere moijje keyboard moijje power kúlo uggwá táibo, indila design loiyare, indila kunot goriyare, indila punze, kengólle power kúlo uggwá táibo, híbare nik gorí dile moton, bon ói, kengólle kúille, ekkini sóre nik gorí dile moton, batti aiccé óile moton, iba kúille óibo, ebela gura so batti gura hañsat moi táke, iba batti aile moton kúille óibo, ibar ar kot iba bon goitte gole iba tip mari diba, mari diba, ze he tip marile moton option de, ere moijje tinnan aiye, sairan aiye. Ekkán óile loksa gorí dire, ar ekkán óile esatolla bon gorí diye, gunda bai diye, esatolla pik gorí dire, power kol, power pik gorí dire, esatolla. Abar ar ekkán óile pore bon gorí bile, ar ekkán óile kengólle restart gorí dire.